Diyos marhay na hapon po mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa pagluog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode, an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa loob kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kaming naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai minasabotan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat dulot kan mga minasunod. Mary Grace Magallanes, Esquivel Family, Gonzales Family, Joaquin and Emma Bolaños. For government work, dulot ni Michelle Ariola. Mga pasasalamat dulot kan minasunod. Caparino Family, Ning Chato and Family, Mr. and Mrs. William Marbella and family, Rodel de la Cruz and family. Mga espesyal na intensyon. For passing the bar exam of Dick, dulot kan Aranes family. For passing the bar exam of Michelle, dulot kan St. Jude Parish family. For Deborah Kent Gonzalez, dulot kan Gonzalez family. Espesyal na intensyon, dulot ni Joanne Nicole Roranes. To pass the DPWH Material Engineering Accreditation Exam, dulot ni na Christian Joseph Matre and Maria Nache Buena. Total healing of Mark Joshua, dulot ni Ning Chato and family. Special na intensyon, dulot ni Crystal Ross. 100% passing rate of BUCN in November 2024 PNLE. Dulot kan CED family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sally, dulot kan Dineros family. Avelino, dulot ni Fran, Chin and Meg. Aurora, Ildefenso, asin All Souls, dulot ni na June and Lani Rico. Chris Nalin, Jerry, asin All Souls, dulot kan Gonzales family.
Petronila, asin Segovia, dulot ni Wally Segovia and family. Silverio, asin Lydia, dulot kan sa Banal family. Armina, Athalia, dulot ni Naara and Kent. Marshall and All Souls, dulot ni Ning Chato and family. Agosto, Felipe, Romeo, asin All Souls, dulot ni Amelita Mora. Doroteo asin Consolacion, dulot kan Boras family. Death anniversary of Crescencia, dulot ni Ernesto and Arlene Relujo and family. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, ika-24 Domingo sa ordinaryong panahon. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton yato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. An pagpahayag kan katolikong pagtubod, day pwedeng matapos sa nguso sana, kay puhan nahihiling sa gawe, siring kan gabos na klasing pagkamuot. Punantaan sa tuyang selebrasyon kung siring sa pagrumdum kan sa tuyang mga pagkukulang sa mahal na Diyos, sa kapwa, asin sa sadiri. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, pinagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Umawon ta ang Diyos na mamurawayon. Mamibi kita. Hil nga kami, O Dios, kaglalang asin kagsakop kan gabos na mga bagay, asin tanganing mamatian mi an bunga kan sa imong pagkaherak. Itugot mo na kami makapaglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, buksan niya to ang satuyang sadiri para sa kagurangnan, asin da imatakot hulita siya ang satuyang kasurog. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan Diyos ang nagtaos ako nin pakasabot, asin dai ako nagre-rebelde o nagtalikod sa iya. Hinubaan ko ang sakong likod para sa mga parahampak. Dai ko sinda pinugol kan ako sa indang pag-ulog-ulogon. Kan an sakong barabas sa indang rabnutan, asin kan pagkuspaan ninda an sakong lalawgon. Alaga dai ako makukulugan, kan sa indang pag-ulog-ulog, huli ta tinatabangan ako kang kagurangnan Diyos. Inandam ko an sakong sadiri sa pagtios kan mga iyan. Aram kong dai ako mapapasupog, huli ta arani an Diyos. Asin patutuhan niya, an mayo akong kasalan. Igwa daw nin mga ngahas na magsumbong tumang sa kuya, duman kami maghihilingan sa korte. Darahon niya an sa iyang sumbong, an kagurangnan Diyos mismo, ang nagsusurog sako. Si Isay ang makakapatutuo na may sala ako. An tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Namumutan ko ang kagurangnan, hulita dinangog niya ang sakong tingog, asin mga pakimaherak. Dinadangog niya ako, kaya mag-aapod ako sa iya, sagkod na ako may buhay.
Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa rona nin mga buhay. Napapalibutan ako kan mga siyod nin kagadanan. Pinugol ako kang kasakitan nin siyol. Napano ako nin takot asin kahandalan. Dangan nagapod ako sa kagurangnan, ligtasan ang sakong buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa rona nin mga buhay. An kagurangnan maugayon asin matanos, mahihirakon an satong Diyos. Iniingatan ning kagurangnan an mga mayong sukat, kan ako na sa pag-alaman, ako sa iyang ilinigtas. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa rona nin mga buhay. Ilinigtas ako kang kagurangnan sa kagadanan. Pinahid niya ang sakong mga luha, asin ilinikay ang mga bitis ko sa pagsingkog. Kaya naglakaw ako sa atubang ning kagurangnan, sa daga kan mga nabubuhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan sa rona nin mga buhay. An mabasahon, iniimbitaran kita ng mga Kristiyano na ang pagtubod ipahiling sa gibo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kan tawo na minasabing igwa siya ning pagtubod? Alagad, mayo nin pinapahiling na mga gibo. Ikakaligtas daw niya kan pagtubod na iyan. Halimbawa, igwanin sarong tugang na lalaki o babae, nangangaipo ning gubing o ning kakanon. Ano ang karahayan kung sabihan lang nindo siya? Lakaw sa katuninongan, magkaigwa kamanlugod ning gubing asin kakanon. Kunda imanindo siya tatawan kan sa iyang kaipuhan. Siring man, kaiyan ang pagtubod. Kung igwaning pagtubod, alagad, daiman nahihiling sa gibo. Ang pagtubod na iyan gadan. Alagad igwanin masabi, igwa kaning pagtubod, ako igwaning gibo. An sa kuyang simbag iyo ini. Pahilingan sa ko kung paanong magkaigwa kaning pagtubod na mayo nin gibo. Ipapahiling ko man sa imo an sa kuyang pagtubod sa paagi kan sa kong mga gibo. An tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpasiring si Jesus asin ang mga disipulos sa mga baryo kan Cesarea Filipos. Kang nasa dalan pa sinda, hinapot niya sinda. Ano ang sabi kan mga tao? Si Isay daa ako. Nagsimbag sinda. May mga nagsasabing ika si Juan Bautista, ang iba nagsasabing ika si Elias, ang iba man nagsasabi, saro ka sa mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus. Para sa Indo, si Isay ako. Nagsimbag si Pedro, ika ang Kristo. Dangan pinagbuutan niya sinda, na day panabi ki Isay man, kung si Isay siya. Sinabihan ni Jesus ang mga disipulo niya, an aki inin tao, dapat mag-agi nin dakol na kasakitan, isikwal kan mga kamagurangan, kan mga puon na padi asin kan mga paratukdo kan katugunan, dangan ipagadan, alagad sa ikatulong aldaw, mabubuhay siya liwat. Ipinaliwanag ni Jesus nin marhay, an bagay na ini sa mga disipulo.
isiniblag siya ni Pedro sa iba sa katinuyaw. Alagad inatubang ni Jesus ang sa iyang mga disipulo, dangan inanggutan si Pedro. Rumayo ka sako, Satanas. Huli ta iniisip mo bakong Diyos, kundi sa tao. Dangan inapod ni Jesus ang mga tao, sakaan sa iyang mga disipulo, asin sinabihan. An si Isay man, nabuot magsunod sako, kaipuhan lingawan niya ang sadiring niyang buhay. Magpaasan kan sa iyang krus, asin magsunod sako. Hulitaan si Isay man, na namumuot magligtas kan sa iyang buhay, mawawaaran ka iyan. Alagad ang si Isay man, na mawaaran kan sa iyang buhay dahil sako, asin dahil sa Ebanghelyo, magkakamit ka iyan. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Paano ta po masasabi na tunay tanang naisabuhay ang pagiging Katoliko? What will be our measure that we have lived our Catholic faith? Dakul po ang mga Katoliko na masimba na pagpangadji, pagprosesyon, pagnobena, pagatindir kan Santa Misa. Salamat sa Diyos, tayaraon po kamungon niya na Domingo. Many times, our measure of being a good Catholic is attending the liturgy, our celebrations. Tama po iyan. In fact, it is essential that we pray, especially when we attend the Holy Mass. Pero kung matapos sa na po dyan, sagkod sa na dyan ang pagsabuhay kan Katolikong pagtubod, kulang pong maray. Ining mga babasahon tapo ngunya na Domingo, pigbubusol kita, tangani na para rumon ang pakasabot asin apresyasyon kan sa tuyang Katolikong pagtubod. Balikan ta po ining ebanghelyo na sa tuyang nadangog, ang hapot ni Jesus sa iyang mga disipulo, sisay ako para sa indo. Magayon asin tama ang simbag ni Pedro. Peter speaks on behalf of the 12 apostles to the question, who do you say that I am? Sabi ni Pedro, kagurangnan, ika ang Kristo. Magayon asin tama ang simbag niya, ang Kristo po, bako po yan second name ni Jesus, bako niya yan last name. Ang Kristo, kaparehas po kan tataramon na Mesiyas. Buot sabihon, pinili, anointed, and sent to do the mission. The Messiah, Christ, is right in front of Peter. Asin namidbidan siya ni Pedro. Ang sabi kan kagurangnan, da inangu na ipagtaram sa mga tawo, tabaka da ipaninda masabutan. Alagad, pagkatapos po na magtaram ka ini si Pedro, si Jesus da ipanagpundo. Nagpadagos siyang pagtaram, nagtaram siya, manungod sa aagihan niyang pagtios, ipapako siya sa krus, magagadan, dangan pagkatapos mabubuhay liwat. Ano pong reaksyon ni Pedro? Sabi ni Pedro, kagurangnan da pwede. Nata, context po, kay itong panahon, ang mga Hudiyo, nag-aabang kan Mesiyas na bakong arog kaining pigpapahiling ni Jesus. Kay ito pong panahon, ang mga Hudiyo, haluyon nang naghahalat nin sarong military leader, a political leader, sa pag-isip minda ang Mesiyas, garo prinsipe o hade o soldados na marayan itsura, matikas ang lawas, makikilaban, may sadiring kahadean, may pulutong nin mga army. Bako man arog kaiyan si Jesus. At least not in this world. Kaya kan pinapaliwanag na ni Jesus kay Pedro na maagi siya sa pagtios, dai maako ni Pedro. Sabi kan Ebanghelyo, there is just one sentence there. He says, the evangelist says, ginilid siya ni Pedro asin tinuyaw. Garubaga, kagurangnan, di ka magsabi ka iyan. Don't tell them na magagadan ka, tagaro, pang maluya iyan.
Day magpahiling na maluya-luya ka. We don't want crosses. We don't want difficulties. We never like discomfort. Bakung arugman po kita ki Pedro kadaklan na beses, gusto tanin pagtubod na komportable sana. Many Catholics are cafeteria Catholics. Pag malaog po baga sa cafeteria o sa restaurant, lalo na kung fast food, may menu, napili ka lang kung anong muya mo, igwang mga Katolikong arog kaiyan. Ang katukduan para sa pagtao sa mga pobre, okay yan sako. Pero ang katukduan, manungod sa abortion, abo ko kaiyan. Ang katukduan kan simbahan, manungod sa contraceptives, abo ko kaiyan. Duman lang ako sa mga katukduan na komportable sa sakuya. Kung pwede siguro natawan kita nin Katolikong pagtubod na comfort sana, dakol siguro ang masunod kay Yesu Kristo. But that is not the reality of our Catholic faith. Malinaw, as in simple ang tinataram ni Jesus. Pag masunod kita sa iya, kaipuhan, preparado kitang magsakripisyo, magsayuma sa sadiri, magpaasan kan sa tuyang krus. Alat lang, Lord, kung kabuutan lang ang paghuhurunan, kung pagiging matinao lang, okay lang po. Pero kung mapaasan nin krus, di na lang po. Dakulon na akong problema sa buhay. Pero ang tinataram kan kagurang nandigdi sa satuyang ebanghelyo ngunyan, daiman pwede na ang buhay kan sarong Kristiyano, mayong krus. There is a Spanish saint, Saint Jose Maria Escriva, magayunan sa iyang tinaram manungod digdi. Sabi niya, no cross, what a cross. Mayo kang krus, magabaton na krus iyan. But sabihon, kung ang Kristiyano, mayong inaagihan na krus. Dahil pong kahulugan ang sa iyang buhay. There is no meaning and purpose in the life of a Christian. Aram ko na ngunyan, mantang sinasabi ko ini, pigi-isip nindo ang kanya-kanyang krus nindo. Igwa man po ako, lambang saro sa tuya, igwa. Nagagabatan kita kan mga krus na ini. May mga aldaw nga ni na kung pwede pa sana, dain na siya pa sa nun. May mga aga na habutan ng magbuhat hali sa higdaan, tamagabaton ang nahampangon. Lord, pwede ba na pagianon mo ang sa kuyang krus? Pwede bang ang krus ko sadit-sadit lang? Pero magsarig po lugod kita na pag ang mahal na Diyos nagtataonin krus sa satuya, nakasukol po iyan na tama sa imo. Kaya kung pagmati mo, magabaton ang sa imong krus. Dakulaon ang krus na sa imong paasan. Mag-ugma ang kalag. Dahil tiwala ang mahal na Diyos sa imo, aram kan Diyos na kaya kan sa imong abaga, matibay ka. Dahil nagsasarig ang Diyos sa imo. Asinan kusog po kan pag-alsa ka ini, kan pagkugos kan banal na krus. Bako man po ining kusog na sa satuya sana. Even our own strength to carry that cross does not come from our own effort. Hali man iyan sa mahal na Diyos. Everything that we have, including our strength, is from God. Kaya nga ni sa ibang parte kan mga ebanghelyo, na dangog na po siguro nindo narumduman, the Lord says, "Come to me, you who are tired and are burdened. Take my yoke upon you." What is this yoke that He is talking about? Ini po bagang yoke na pigkakaagta ining kahoy sa liog kan hayop, pag maararo an parauma. Digdi po sa Pilipinas, saro sa naiyan sa kada hayop. Aram po nindo sa mga Hudiyo, bako man arog kaiyan an sakal o yoke. Duman sa inda, daing nagtatrabaho an sarong hayop na daing kaiba, always by twos. Igwang may makusog na hayop, halimbawa baka o kalabaw, may kaiba siyang mas maluya. Sabay sindang matrabaho. Kaya ang sakal ninda para sa duwang hayop. And so when the Lord tells us in the Gospels that you take my yoke upon you, it means that you will not be alone. Duwa kita. Ako ang mas makusog na hayop.
ika ining kaiba ko, tatabangan ta ka. Sabay kitang mapasan kan sa imong krus. And I think that is very comforting. Because many times we feel that we are carrying our own crosses alone. That is not true. Nainot na ang kagurangnan na nagpaasan kan krus. And He knows exactly the difficulties that each of us is going through. Di kita pwedeng magsabi na, kagurangnan yaon ka dyan sa itaas, di mo araman inaagihan ko. Bakong naging tawo po ang Diyos. Bakong siya mismo namatian ang gabos ng mga namamatian tang kaugmahan, kamunduan, pagsakit. And so, God, by becoming man for us, has become closer to us. Haranihon ang mahal na Diyos sa tao dahil inagihan niya ang gabos na inaagihan ta. Buot sabihon, kaipuhan na ang Kristiyano, andam na mag-ako kan krus dahil iyo po iyan ang nagtatao kan sa tuyang buhay din meaning and purpose. Digdi po sa enot na babasahon, piglaladawan po sa tuya ni Propeta Isaías kung ano ang itsura kan buhay na kinukugos ang krus. Kinukugos po nindoan sa indong krus. Kaso hapon po is the feast of the exaltation of the cross. Ilinalangkaw ang banal na krus dahil ang dating simbolo nin pagtios, nin padusa, naging simbolo nin pagkamuot. I hope that you have your own personal cross. Itaid sa higdaan, hadukan pagmata, hadukan pagkaturog, bitbiton sa imong bulsa. Tanganing maipagirumdum sa sadiri na andam kang magkugos kan sa imong krus. Kan si Papa ko po, naglaog sa Knights of Columbus a few years ago, tinawan sindanin mga krus. Di niya po ito tinago. Tinaon niya sa aki niyang nagpapadi. Sagkod ngun yan, pag binubuksan ko ang sa kuyang bagya, on duman ang krus, bit-bit kung sa inman maduman, pagirumdom na igwang nagpapangadji sa kuya enot. Asin ikadua, pagirumdom na kaipuhan, hadukan ang krus. Sabi ni Propeta Isaías sa iyang propesiya, igwang madatong na surugoon, a suffering servant who will be willing to listen to God, embrace suffering, and remain firm in the faith. Dawa masakitan ining suffering servant na sinasabi ni Isaías, dahil siya mabaya kan sa iyang pagkamuot sa mahal na Diyos. Dear friends, iyuman po ini ang hinahagad sa satuya. Pagtubod na masarig, pagtubod na daing nagdudulag sa atubang nin mga kadipisilan, kundi nagsasarig, makusog, dahil aram niyang yaon ang mahal na Diyos. You know, the feast yesterday of the exaltation of the cross, may kakambal pong piyesta, ngunyan kuta na, September 15. Kaya lang natahuban kan liturhiya kan Domingo. But today is the feast of Our Lady of Sorrows. Sa pamitisan kan krus, nakatindog si Maria. Sabi kan awit ta sa Latin, Stabat Mater Dolorosa. What does that mean? Sabi kan tataramon na Latin, ang Mariyang nagmumundo, ang ina na naghihibi, nakatindog sa pamitisan kan krus. Kamu po, kung mahiling nindo ang aki nindong nagagadan, ano daw po ang sa indong stance? Tibaad grabe na ang bulos kan paghibita. Tibaad naglulupasay na po kita sa salog. Makulugunan mahiling na ang aki mo nagagadan. But not Mary. Mary, according to our Catholic tradition, teaches us that Mary, at the foot of the cross, was standing. Nagkukusog buot, dawa nakukulugan, dawa aram niyang magabatan sa iyang pinapasan, day naglulupasay, day nagdudulag, day binabayaan ang aki niyang nagagadan, kundi nagtatangad, nakatindog sa pamitisan kan krus. Mary is our model in times of difficulty. Nagkukusog buot. Aram ko dakol sa indo ang arog kaiyan, mga ina, mga ama, mga martir sa oroal daw.
Nasa kadakulan kan sa indong dinadara, oral daw pigguguyodan sa diri patrabaho, ano po? Nadawa na sasakitan kan sa diring mga problema, andam mag-ataman kan iba. Di baling igwa akong bit-bit, ang importante makapaglingkod. Kaya nga ni kun igwang sarong tawong aram mong magabat ang inaagihan, pero tinatabangan ka man giraray, padaba ka kan tawong iyan. The invitation to the Christian is to constantly get out of our selfishness, na dailang pigihiling ang pangangaipo kan sa diri, kundi pigmamangno ang pangangaipo kan mga tawong nakapalibot sa iya. Igwa pong apod, digdi sa gawi ta na binabayaan ta, dinudulagan ta sa tuyang mga problema. We call it escapism. Escapism an apod sa pag-iwas sa realidad kan buhay, imbis na hampangon, to escape, to run away from our problems. Mayo pong problema na mag-atras sa satuyang mga inaagihan paminsan-minsan, kay puhan po bagang magpahingalo, lalo na kung stress ka ng maray, masilensyong na, maurug-maugma. Pero kung pirmi na sana pong dinidistractaan sa tuyang mga sadiri sa paagi nin entertainment, nin unhealthy habits, tangani sa nang dulagan ang sa tuyang mga problema, tanganing maiwasan na makamati nin kulog, nin pagtios. Di po kita matalubo. If we keep refusing to feel the pain which demands to be felt, our heart doesn't grow. Ang puso po, madakula lang kung tinutugutan na agihan ang kulog, ang pagsakit. We don't want to escape. Pero kadakol po kan sa tuyang mga hobenes, anyaon digdi. Many of our young people are escaping their problems. And sadly, a lot of our young people decide to give up on their lives. Bagong padi pa lang po ako, bako pa man dakulon ang mga kumpisal na nadangog ko. Pero makamundo, dahil sa sarong elementarya po digdi, kan dinangog ko sa indang mga kumpisal, grade schoolers, they were confessing to hurting themselves. Children thinking about giving up on their problems, which I'm sure are not as great as problems of the adults. Dinudulagan kan kaakian, binabayaan sa indang mga kadipisilan, imbis na hampangon. Tukduan tapuan sa tuyang mga aki, na dai pigpapaliman-limanan ang mga bagay na dapat hampangon. Dai po pwedeng aagihon ta pirmi sa joke-joke. Dai po pwedeng pirmitan na lang ngingisihan, magayon kung igwa kitang positive outlook. But if we keep on avoiding pain and suffering, the heart doesn't grow. Maray nga ni ang mata na nahugasan nin luha, tamalinaw ang paghiling sa buhay. And so do not be afraid of tears. Dahil pagsabihan ng mga akin na, di ka maghibi, di mo pagpahiling na maluya ka, tugutan po ang mga aking makamati kan kaluyahan ninda. Let them see their limitation. Let them wash their eyes with their tears. So that having been washed, they could see clearly the reality of life. Kaya nga nidigdi po sa ikaduwang babasahon, piglilinaw ni Santiago Apostol na bakong sapat ang pagtubod sana. Faith alone is not enough. You don't just say, I am a Catholic, I believe in God. Come on, that's not enough. St. James the Apostle tells us, faith without good works is dead. Ang pagtubod, daday nagtrabaho, bako yan totoo. Ang namumuot sa imo, daday pinapatunayan sa hiro, dayan tunay na namumuot sa imo. And so we would rather receive love, na bako lang sinabi sa ngimot na, hey, I love you, di balik kung daay mo sabihon sa ko, ipahiling sa gibo. Faith is mostly proven in works. Dahil kung sinasabi ta po na nagtutubod kita sa mahal na Diyos, pero dahil man pigsa sa buhay, sabi ni San Pablo, para sa inini. Kay puhan,
Nahihiling ang pagiging Kristiyano sa kung paano tatratuhon ang ibang tao, lalo na ang mga daitamidbid. How do you treat strangers? How do you treat beggars and the poor? Kay puhan nahiling ini sa kahandaan ta na magtios, magsakripisyo para sa namumutan. Mahiling sa paninindugan ta sa katotohan, lalo na sa panahon ngunyan, na ang katotohan pigdadaog. Mahihiling lugod ang satuyang pagiging Katoliko sa arual daw na pagkabuhay. No, you don't leave being Catholic on your seats after the Mass. You bring it with you. You bring it to your schools, your workplaces, your homes. You don't stop being Catholic after the Mass. You are Catholic even more after the Mass. Training lang po ining 1 hour na ini. An mas mahalaga, an nangyayari sa luwas kan 1 hour na ini. Kadakol po ang mga tawong yaon sa palibot ta. Day lugod makalingaw na magkiling kan pangangaipo, kan kapwa. Mga tugang, hinahapot man po kita ni Jesus ngunyan. Lambang saro sa to. How about you? Who do you say that I am? Para sa Indo po, sisay si Jesus. Ining Jesus na nagpapasan kan krus, dangan iniimbitaran ka. Ikaman, mapasan nin krus kung buot magsunod sa ko. Asin ang simbag ta po sa hapot na ini, aram ta na, ang simbag sa hapot na ini, day pwedeng mga tataramon lang. Day pwedeng ang simbag tadig di sagkod sa nguso sana. Day pwede. Kay puhan ang simbag ta sa hapot kan kagurangnan, mahiling sa satong pagkabuhay. Kung paano kita makiibahan, paano kita mamuot, paano maglingkod sa kapwa. In other words, our faith must move us to action, to live in a way that shows that we are willing to take up the cross. Ini ang sukol kan tunay na Katoliko. Di nahihiling kung tunay tang nais sa buhay ang satuyang Katolikong pagtubod. Hagadon ta po ang grasyang ini na magikitang tunay na mga disipulo ni Kristo. Tanganing sa masunod na apodon kitang Katoliko, sa masunod na apodon kitang Kristiyano, maninigo kitang apodon kan titulong iyan. Tindog po kita. Asin ngunyan kusog buot, ipahayag taan sa tuyang Katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na Heso Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa tong mga tao asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay nga sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Iranita ki Heso Kristo ang satong mga pangangaipo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban,
maging tanda ka nakakaumay na gibo ni Kristo, sa pag-ataman sa mga naghehelang sa hawak, isip asin kalag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga doktor, asin ang mga nurse, asin gabos na nag-aataman sa mga naghehelang, ipamati ang pagmakulog, asin kabuotan ni Jesus sa indang pag-ataman kan mga kasaraditan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatabang kita sa pagranga kan mga pusong nakulugan sa paagi kan sa tuyang karahayan asin pakidumamay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin nagsasakit, maranga asin matabangan kan sa indang familia, mga katuod asin kahimanwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong mga gadan, magugmang sagkod pa man sa premyo kan sa indang pagtubod, sa bagong buhay kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Today is National Catechetical Day. In a special way, let us remember our dear catechists, especially those who have catechized us when we were children. Ipamibita ang mga katekista ngunyan, sinda na nagtutukdo sa mga aki, kung paano ang maging tunay na Katoliko. Mamibi kita. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, idulutan sa tung mga personal na kahagadan, asin romdumunan mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, ginigikanan kan gabos na bendisyon, tawan samuya ining samuyang mga kahagadan, kun ini an ikakarhay kan samuyang kalag, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan atang sa imong makakamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayi, ang samong mga pag-arang, asin kahiraking ako ining samong mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban. Tanganing, ang dinulot nin lambang saro sa mo, sa kaumawan kan sa imong ngaran, magdara sa gabos nin kaligtasan.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo an kinaban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa imong aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkakasala ninda ipagkuyog. Kaya, kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero.
Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, Nuestra Señora de los Dolores. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Jose Maria Escriba, asinan gabos na santos na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwa na maging marhay na disipulo ni Jesus, pamibiuntaan sa iyang pamibi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. Magpatinaraon kamo kan tanda nin katuninongan.
Mga tugang, uya si Yesu Kristo, kasabay tang nagpapaasan kan sa tuyang mga krus. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Malahod po ang gabos para sa pamibi nin pangataman sa mga linalang. O Diyos, nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan,
Kagibo nin gabos na uya sa mo, asin nin gabos sa kapalibutan. Ako waan sa mong dalisay na pag-umaw, asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, winaras mo ang liwanag. Hinasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa indaan kahusayan, asin karahayan. Asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdanin pangangataman, asin pamamahala. Patawada kami sa mga salaming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan, asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin katigayunan, nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nagaarang, pusong malinig lalangas ako, O Diyos, sarong bago asin maimbod na spiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunan mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Niigalang mi an sa mong kapwa, kasaro nin gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan, asin kabagsikan. Gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotehir, asin mga borabod na magtatao sa samong kapwa. Asin sa imong mga linalang nin buhay, na magsusupay sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, San Francisco de Assis. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, sa dirihon lugod ang samuyang mga isip asin hawak, kan gawe nin langit nun na balaog. Tanganing bako an samuyang buot, kundi an mga bunga kaini, iyo an mangurog sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po inin sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education or ECCCE. Anatipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 37,378 pesos and 55 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,918 pesos and 40 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,250 pesos and 30 centavos para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagpuon na po ang Misa Novenario para sa kaumawan ni Our Lady of Peña Francia, patrona kan Bicolandia, kan Biyernes, sagkod po ini sa Setyembre 21, sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Siring man, ang Misa Novenario para kay Padre Pio, nagpuon man po kan Sabado, sagkod po ini sa Setyembre 22, sa oras na 5:10 sa pagkahapon, sa mga aldaw nin Huwebes, Sabado, aldaw nin Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobena magpupuon po sa oras na 5:40 sa pagkahapon. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nagdonate kanakaaging simana. Anonymous, 25,000 pesos. Duwang Anonymous na tig 10,000 pesos. Sarong Anonymous, 1,500 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Pitong Anonymous na tig 500 pesos. Sarong Anonymous, 300 pesos. Donation through GCash, 4,025 pesos. Chloe and Joeyvin Balueta, 4,000 pesos. Reggie Anan, 2,000 pesos. Jeric Banzuela, 400 pesos. Asin Chris Ann Moya, 200 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang po kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamaot kay Kristo. Salamat sa Diyos.